Honorable Malawi wonse konse kumene muli kuno tili kuno ndi kukanengo ku warehouse ya NFRA kumene kuno anthu akufuna kwabwino anatifotokozera kunena kuti NRB atsegula kampu yawo kunoko imene akugwiragwira zipangizo zovotera makamaka ma ID. Ndiye tafika kuno tapezadi magajeti yawo a NRB wo ndi amenewa amene mukuwaonawa amenewa ndi magajeti a NRB amene akugwiritsa ntchito kunoko ku warehouse ya kukanengo ku NFRA. Mukaona mulima computers magulu ochulukirapo ndithu komanso tapeza kuti kunoko ma ID amene akugwira nawo ntchito ma ID amene ali kuno konse kuno warehouse yonse imene mukuyioneramo mukayangana pansipo pali ma ID okhaokha ma ID onse amene ali pansipa ndi a boma la Lilongwe. Ndiye makatoni ena ndi awa amene ndi a boma la Lilongwe, makatoni ena ndi awa a boma la Lilongwe, makatoni alipo ndithu osiyanasiyana, majumbo ena ndi amenewa, ma ID amenewa, makatoni onsewa zonse zimene zili apapa zimene mukuzionazi ndi ma ID amene Amalawi agwiritse ntchito kufuna kuti akavote, ndipo ndi Alilongwe okha amene ali kunoko. Holo yonseyi mwayikidwa ma ID Alilongwe. Sitiziwa kuti zifukwa zake ndi chani kuti abwere ku NFRA. Ndiye tiona kuti zitha motani koma umumu ndi mu warehouse ndithu ya NFRA kumene amasungirako katundu apakira bwinobwino zinthu zawo, matray awo ndi kupereka mpata ndi kubisala. Inuyo kukanengo mukukudziwa kumene kuli NFRA ndi mkatikati mweni mwa Kanengo ndi kumene kukuchitikira izi. Ndiye ifeyo ngati aphungu wanu tinaona kuti ndi bwino tifike malo ano tizazionere tokha, tikadzionera tokha kuti tikhale ndi information yogwirika. Ndiye pakadali pano tili ndithu mkatikati mwa warehouse ya NFRA kunoko kuli Lilongwe. Mmenemo ndi mmene zikuchitikira. Tili limodzi ndi a leader of opposition komanso ma members of parliament aku opposition. Timangofuna tigawane nanu zimene zikuchitika kunoko kuli Lilongwe. Zikomo kwambiri. Chimfwiri chamavoti chimfwiri chanilongwe chimfwiri nopera mavoti Get as much information. Agbera anakula majimbo ndani tena area akudigira dalimo ya that is the one. Leo na bwana transfer yake.
Ai ndikulamfuta ndiyo ku NRB office ndimene zatobwera ndi a supervisor matapita akatenga majumbo ena mwapakilamo ndi makhadi wa kuprintidwa kunoko akuchokera kuti kapena sorting yanu mukumatani fa makadi amene tikuona munomu ndi alilonge okhaokha and registration ichitika kulilonge kuno ndeti ifewe ya concerned kuti kodi makhadi alilonge okha akupezeka munomo madistrict enawa kulibe mafuna ndiziwe kuti sorting yanu imene mukupanga mukumatani akuzanu muzitani are you putting according to alphabet kapena what sort